Fatalofa mau folofa atu. Lau por kalame le nei vaenga o le aso. Oi, loia. Fatalofa atu sa moe lau mai mo whaafonga mai. Ia, i le nei fui vaenga o le aso. Fea lava te tuolo whapeona e maua mai e le whaasala launga i le nei vaenga. Ia, fatalofa atu le suafa manu malolo tātou o li o Yesu Keriso le Nasareta. Oi, loia. Fatalofa atu iau sina sina. Masi o tātou atunu uta māma tina mātutua. Ia, o au na le atua ma lātou whale tua o lo whapeona. Whale le malu i so se fata whai taulanga, i so se awhioanga. Ia, ona o le tala ina o le finangalo o le atua mo le tala le leia i Yesu Keriso. Fatalofa atu le tamā, se tina. I o se uso se tua whawhine o lava le whanau. Whapeona mai mua mai. Mo mai fo ile nei whaasala launga, tālofa lava, ia, tātou iei fo ile nei vaenga o le aso, ia, o le so ina fo ile o se tātou por kalami whaasoa e peona masani i aso tofi taitasi, ia whatalofa whapitoa atu le tino Keriso, a peona mo mai le nei whaasala launga, tālofa lava, ia, o le upu masani lava, ia, e tasi a le tino, a e tele o nei tu tino, Fea lava le meo loo e ngā lue, ma whaonga aina i le atua lo soifua, e ala i le tala ina o lona whina ngalo. Ia, whatalo whatu, ma lo le soifua manuia, ma lo le langi ma. Ia, ma lo fo le folau, ia tali tonu, o loo maua le soifua lau le leile nā i tū, ia o loo manuia fo i mātou nei, i le alofa tū no lo tātou tua. Ia, mātou, mafu tātou le nei vaenga o le aso. Ia mau au nā le atua i lo utu tau matau, ia o le sunga le whaaton, o le sunga ia Pastor Mike, ia le o le whaaton o le tātou TV, ia o le Global Kingdom TV, ia o lo utu tau anga vale, le sunga le toina po Pastor LEATINUU, ia whapeo fo na mātou ngā lurue whaatasi atu le nei vaenga o le aso, ia ai le amataria le tātou pokalamia, whaatalo whaatu i lau sunga le whaaton, māloro maranga manuia, Ya, so ipo manguia la sunga le taitai. Ya, masi foi o le sunga taina, sunga foi fai au. Ya, LEATINUU malo fo Mafulu. Oh, loia. E foi vai no le. Le aso ma tai le lofa ma le le o le tua. Ya le foi fantatu to e la lo sil fai. Ya, ilo na lo fo tu no. Ya, masi foi o le mai mo fa fo mai o se tatu o tu no. Ma lo le se fo manguia. Ya. Ia le tua, no se fu manuia, whaatai le anga le leo le tua tātou toi wheiloai. Ia, lunga fo i o le ala, lunga le ea sau ia. Ia leo taitai mai e le tua lo soifua. Ia tātou mawale nei wheiloai inga le manuia. Ia, tālofa lau sunga le taina, lau sunga Pastor LEATINUU, malo le soifua manuia. Soifua manuia, lau sunga le. Taitai o le pokalama nei FIAFIA, ia mese po ia le. Vai ngā malanga Pastor Mike. Ia leo tātou whelo e lumo nuu le tiu nuu. Mene, ia tātou awe whaatasi la ia le vinga i le tiu nei whiaf. O se talapupu le nei tu la, le ia le li. Ia, vi ia le tua tātou te tanu. Loia. Mātou vi ia oe le tua. Lo wanga le lei ma lo walofa. Whai pēr i lo mātou wola i le aso ma le aso. Le vinga ia. Hallelujah, we toi taitai, le soifua o se o mātou atu nuu, e le ngātai leo lo mātou wola vai le nei vaenga le aso e whaua wai whi au mga luenga, o le tangata malana wa e wala wina, ia o le whaasofo ia lau whanau o le amatalia, whaafetai le atua i lo wanganga whisoasoani, whaafetai le atua i lo wanganga la vea i lo mātou wola, o le mātou talo i nei vaenga le aso, tamā, Peta lai oe ai mātou whaalonga lunga. Whaungaino mātou tangata vai e fola la upu. Ina ia ina se loto, au se whina ngalo. Ina ia whaasao ina se anganga o lo whapeona. Tau mawhaile adi o le larolangi e whaaleanga. Aia au ngāra mātou whaasoa le atua. Alu ma le mana mai nā wafio. Ina ia manu malo ina anganga wa oe malo. Ia mātou wala au lia whaapitoa. Oe ngang pa ia fio mai e te amata ina le whaasoa. Se ia oe lona whai win. I ume le manuia nā tia matu mau le whaatau waa ia te mātou. Ao le vi inga e fo iatu ia te oe. Ono oe Yesu wala tuai le tutara. Amen. Amen. Amen.
Haleluia. Ia. Toi fatalo fatu ia te ilato umolo fa peona mai mo mai le neiva e ngole aso I lunga po kalami dia. Te vai atu pastors o le to tele ilato ia. O le upu masani ala por kalami. O le ale to lauina lo suafa. Nei misi ia na fa pe fo ina ia to toru le wali ila ala misi mai lo ingo. Ia ai le lilo lo suafa I le sila fanga le tua. Fa manuia le tua I lau mai mo mai. Ia le nau I lunga o le tatou screen, le tatou mata upu le neiva e ngā le aso tatou te tufa I ai. O le manatu masani lava, mo le whiau masani, ia po le tau sanga masani fo le tatou por kalami. Ia, au mai sa ulangona, a matu so matou vai vai, tatou whaasoa whaatasi, matu whaatasi, o le tatou waa fautele. A wale atua malona malo. Ia, a watu au mai, ia maua le fina ngalo le lei, ia o se mea aifa le angang, ia wale, se tatou tali suanga whaatasi, ia maua ile vi ingo le atua. Le nawe lunga le screen le tatou mata au. E le FIAFIA le atua I le AGASALA. Amene. E le FIAFIA le atua I le AGASALA. Tatou tusi whaitau le nawe lunga Kenese sfuma le iwa. Ao lona whai upu mua se ia whaangata I le whai upu se fulu. A tatou tele ia o le tusi. Se tatou o mua pasta. Se tatou fesili. Po le ale me ta o le AGASALA. Langa ua whai ama vai su le to tele. Aua te AGASALA. Aua te AGASALA. Au le ala le AGASALA. O le ala le AGASALA. Ia. E le talito nunga. O le AGASALA. Whawhetai fo ina I tua na whaari liuina. Le upu sin. Le upu sin. I le upu AGASALA. Ia ese fo I le whau unga le anganga o le atua na ilunga I o tātou tua wa lango mau mai tia sa. Na lātou whaari liuina le awhionga pa ia le atua mai atu ua le upu AGASALA. I se vai vai. E lua upu. AGASALA. A whaamatala ina I se isi tūlanga. Basta. O se anga ua sala. O se mea o se o na whai. A o whisiri la. O le ala le mea o le AGASALA. Ia, o te inoa I e tofua tātou nei ma le winga ma le whaamatala ina o le upu o le AGASALA. Ai, I se vai vai fo I le nei vaenga o le afiafi. O le AGASALA. O le te e atu lea I le finangalo o le atua. Po o lou le usita ia lea o le finangalo o le atua. Le mea uma o na whetalai mai ai le atua ia te tātou te whaia. Ai pētai, tātou te e atu. Langa e mai e le atua le poto ma le ata mai a te tātou. O le mawhau le lei, tātou te whao ngā ina ma le tatau. Ia ai wo iai foi nisi ua whao ngā ina le ata mai le atua. E toi tū ai ma whai atu le atua. E le tatau na whai le mea le atua. Ai sea mea la mai ai le mea lea. Ia. O le a tātou tala la I le AGASALA. Ia. E tala noa lo I le upu AGASALA. E se ngana whaafai ngō fie sa moa malau mai moa whaafongafonga mai. O tātou tala no I le oti. O tātou tala no I le oti. E tau lo le upu o le AGASALA. O lona winga o le oti. O le whesili. Le oti e. O whea o iei lo tui. A le tui lea. O le tui lea o le oti. O le AGASALA. Dai manino o le upu o le atua. A le la tātou tala ma lia le AGASALA. On tātou o lea I le tusia ua whaapeona au mai le nia FIAFIA pasta. Amen. Ia o lea sau si la fia LEATINUU I lea upu o le AGASALA. Haleluia. Ai ai sfango ka o le pule. O le upu le AGASALA. O tele na whaonga po I tangata e kusi lima ai lesi tangata I lesi tangata. Lau e lesi le AGASALA lesi.
pe o le upu e sau mai se a mi o hoi lele ua le tonu ma le tatau o lau a mi o e whaia se mea e le tatau na e whaia o se a mi o e whaia o le tusa ma se tu la fono o se a lava Amen. a mi o le tatau a mi o le tusa ai pe o le whaia ku aua ia ua kangoa whai pe o inala e maua whanau mai ai ale upu lea o le agasala ae o le agasala na amata mai le langi o le ele o se tangata langa a makaare me lea ka o le agasala na amaka mai le angelu na filifilia e le atua e tu i longa presence o le ngoa o le angelu le o lusfelo fai mai o le angelu o le makua i au le lei ara kai mingo fai e le atua se mamako o le kusi le kau so e mai e le mea le te tala no atua Amen. o ingala le pe o le ngai whaafonga mai o le sangoa ku ia pasta o le o le te e le atua o inga kongu anga amaka mai o ainga ke e le atua whamta pikini Amen. O ai o lusfelo where ele o lalu langi ni te in heaven nga maka mai ai le langi o le langi langa happen ai le me ele o se tangata la pat o le angelu kasi leo angelu ka penga ele tu angelu ia le Mikaele o Kapilielu ma lusfelo o lusfelo la o lona tu langa i le langi o ia sa tu i le mamalu o le tua o ia nga ia ka tinga le presence o le tua le langi o le mukua au le lei ala o kamare wa vela longa au le lei malonga ma ka ngofie nga ia trying ai to be like your God o le mafu angana o ngala tau e le langi le fa mai ia le whalinga le sifulurua fo i tu fitu walu iwa pa mai ua kau le langi whaia inga lo lafo mai lo le langi sau loa la ia le uanga sani ma kua o inga strip ai le kua le ingoa le lusfelo ai ku ulo i ele dragon te umaka ko i mau ia a le ukau whamkala le kiki e whape sau loa ia le angelu pa le amalanga sala sau loa mai tangata o a kamu ma eva le ala o kako masala mai a se o mai le aso nge amen ala mako o le mau le eskelo lufu alu pastas fa mumu eskelo lufu o le tau turi atu ia le upu lea ia kako o le ia kako kusi fa mumu le langa le o siri mai le sunga te ia a pe o le ukau ke ia ko ia ngale le ia ngang pa ia Amen. ia mana ia la tatu fai tau mai le il foi upo sfurto se ia fangata foi upo sfufi e le kala mai le wi mele pe o fatua ia sai e tena oi le fato anga le atua Na dilo ia oi i maata ua uma o le saike ma le topasi ma le ialoma, ma le tāsesa, ma le soama, ma le iasepi, ma le sāwhaia, ma le nofeka, ma le pereketa, a toa ma aulo, na whai au topa ma au whangwhangu, saunia ia i le aso na whai ai oe, o oe o le kerupe ua wha wina, o le wha malu, na outu wina oe sa e lunga o le maunga pa ia o le atua sa e whearua rua i le vao maa o le afi na ato atoa o na le lei o au sauninga talu le aso na whaia oe uo i le aso na i loa aila ua mi o le anga o lou whaatau wina o ina tele ua whaatu muina ai oe i le sa wā ma ua e agasala o le mea lea o te whaaleanga ina ai oe ia tea ese i le maunga o le atua o te wha umatia oe le ke rupi wha malu malu na i le vao maa o le afi
na whaamaua lo loto I lo mata ngofie. Ua whaamau lo poto ma lo mata ngofie. O te lafoina oe I lalo ele. O te tuina atu oe I lumo tupu. Ina ia lātou wawa ai I a te oe. Hallelujah. O lea le kangaka kongu wa lea ngā sala mua mua. O le angelu. Ele o tangata. Leanga o le langi me lenga hepe nei me. O ai le fa mai le fa maua lunga ongolea. Ongole au le lei le aso fai. Sa le lei nga sa unga a o loanga. A fa maua lunga le loko. Lea nga a ko anga me le fai. Amen. O ila na a mata mai ele me le ka o le nga sala. O le angelu fai le tu. Mai le mai e kule, le mamalu. Nga ke ka tinga le presence o le tu. Amen. Le wa kuku iwa ia kunga. Lo wa fia. O fia hoso o fia punga I lunga le mea mau. O fia manga si I long kulang. La wa sa ka wa fia long position. Wala manga I position neng ku ele ko. Ka ko mai la I faringa. Ia ona tātou tu atu I hore se rua whaasoa po le ase me watu e anga ngore tua ia o rua. Wharinga la e sifururua. Vai pula e o le fitu walu mare iwa pasta whamanmori. O ngā lai ka umai e le whapenga nga sau while mu le li le, le ngā lafo while mu mai e. O le o whai akulu mai I le, melen tato whai tau ia ai fia kau lo ma le uso le. Ia, ua tau fo I le tau I le langi. O me ka eli maana angelu. Ua lātou tau ma le tarako. Ua au fo I le tarako maana angelu e tau ai le taua. Ua lātou le manu malo. E le toi maua fo I le langi se mea lātou te nonofo ai. Ua lafo fo I le tarako tele, o le ngata tuai lea, ua ingoa I le tia apolo, I le masatani, o le whasese le larolangi uma, ua lafo ifo I le larolangi, ua lafo fo I ana a ngelu whatasi maia. Amen. Amen. Hallelujah. Ia, o ea o le ula la lea ngā makawenega o lea sa. Lea rau sa uloa, Tauloa I whatoanga le, le I le urua I tangata. Ia, le ala saulo I pasiro I ele mele ia kamai. Ia whea la koe maa kamai. Amen, amen. Ai pauare me, a koe mai mo hoi mai sisila mai I le whasoa nei, ia o ngā mo tatu. Ona o lea, ona o le ua o ina I tatu I le upu o le atua. Amen. Ka koula nga ko kaku sala mo ma le sa. Hallelujah. Le te sila ane I le utala. E le fia le atua I le sala. Ar tala na fia pa ia le atua. E a lofa le atua I tangata nga sala. Ai inu I le sala. Amen. So se o onga mo tato kaku sala mo. Wai le ia se tonu sa o mai roma tolu mo por fuku. Ua nga sala tangata umo. Ua le o ai le vi inga mai le atua. I o sia ula lea so ngi ku pasta le o wanua I le ua e o mai e teo. After I pasta I lau mai mua mai sa mua le o mai e whason se tase o auna I le winga fo I o le upuanga sala. Ia, lau sunga pasta mai ko le aso si la fia I le upu. Ai tātou tele I o an tātou pusi. Doia. Morning pa mau. Ia mi ia le tua na lo le whasoa ko I lo suma nei vai mo le aso. Ma ia fo I le kako au ku nei aso. Amen. E le fia le atua I le angsa. Ia le fo iwa e whafunga ma e mai mua ma li nea fiafi. I le tau tala ina atu o le nei upo le amasala. Ia pe ona whasoa au na le atua. Ia o le tangata e te il finangalo le atua. Mantua o le me foi le pe ona whasoa le tamara po le suma foitoina ia LEATINUU. Inga ua makua I whaamaua lunga alu si whelo I lona tūlanga.
Matua le foi tono le fionga pa ia le atua na whapea I foi o ia o le whetu pupula. Ai peita, ile ai ele o ia o le whetu pupula. O le mea la lea, e tā ua tele le be content, tā tau le tangata ola, le tangata soifua na whaia e le atua. Ia e oli mai fia I le tūlanga watu wai o e le atua. Au e ke fia pei fua le isi tangata, au e ke fia pei fua le isi au na le atua. Ia e ke, sa o kala le au na le si mako foi ka mai matua. Paru ala oe wala winga wa bako le atua e ke ngalue. Au e ke kango fua le wala winga le isi tangata. Be au e ke ola wha kusa tau whai ke pei olu. O au na le atua. Paru ala mea hua bako le atua e ke o le ale kulanga wa bako le atua. Langa le mea le kupu ia lusi felu. Le mafua I le sa taulo po le koruse a usa ua o le fina ngalo le atua wa kolosi e lusi felu le fina ngalo le atua. Peila o le tātou te tau talatala le upu leo le angasala. Nongo wingo makua o wale ke On kwa fia tua. Awa mea konguanga le sen maho kau urus feloa. Ia. Fia mana o peo le tua. Amen. O le matautia le o le upu lea. Le anga a tātou le mata. A tātou le matalia fo. Ia e whaseina I tātou. I mea le whapongi sa ina I fo I o tātou mata. E le fia I ai le fina ngano le tua. Yang e keo kako makele ia I le whaswa wā. O le mulilua. Asio tangata. Ia le ia ngai ka mai mea I e wheo I tātou. E le fia I ai le fina ngano le tua. Pe ona o le ua ki lia lava mamanino le talatalaina koe au na le atua o le upu o le angasala. Ia se kaikana ka mai soso aku ta konga. Ia pe on tātou talatalaina le upu leo le angasala. O longo winga o se whatinonga. O se mea e ke whaia e le fia ai le fina ngano le atua. Amen. Ia vi le tua whawhitai lua sunga e ona le tua mo le talatalaina fo I o le tātou. Ma tā upu le ngata I lea, o le upu lava lea le angasala. Sa mua malau mai mua whawhongwhonga mai ia le nā, te tonu o manino le mata o le vai I le whaamala mala maina e ona le tua. Ia o le fo upu le angasala, a alfe sili. Whawhewheo na o le angasala ia te tātou. Pe a whaina a mata mai lunga le langi I le a ngelu lea. Lusfelo. Lea la le mea o le au o mai ai a te tātou. I le amatanga al fofuanga le atua ina wa umona whai ai le atua mea uma. Whai le atua la au whatuanga, tua ai le ua tangata. Tua e loa maatamu ma ewa. Te loa. A mata mai ai le leo. A mata mai ai le tala noa. Zau ale tamale wata vi o nei. Whai a ewa. Ewa. E moni ea na whai mai le atua au e te rua ai le la. E iei le taimi e whase se ina ai tātou ona o le leo ma le tala. Te loa a whao sosoina oi. E te le whaalongo se leo malosi. Sau! E te whaalongo I se si ufofonga ma lie ma sua ma lie. Pe a whao sosoina oi e te whaia se mea leanga. E moni ea whai mai le tua aua te rua aia. Ma ai le maa lie. Ia, a sau ia au, e moni ea whai mai whai whi au ia oi aua ke alu e whai le mea lange I. Ia ko ia sau. Whai mai lo malisika ke lo pe pelo ia. E ke alu lo ke whai an e kangola e whai le mea la e lo ai le si mea ke lela I kuaku. Tupulo ma le ale mea o ia taita. Whape le ila peia e kakau onga o whaia. Tupulo ma le mana o le loto. Tupulo ma le mana o lo loto e te taulau na whai mena pēsa. Lenga iei le upu na pēsa. Pē moni. Whai mai lo le tala ewa. Io en whai mai le atua, whai mai le ngata. Te roa lema e musu le atua te roa ai la au lea. Ne ipu pula o lua ma. O lua mata. Whai mai lo ma le manata o le whawhine. O i le ai le te tauna
tofo si la au le pe sua malie pe ona. O ina tonua. Fai mai le tala le ia popo a to le tu ina nau. Ia ona. Whanau leo le angasa. O ama tua le angasa. Ona whanau leo leo. Amen. Pe ona sau noa ia pasta Mike le nea fiafi. Nei tantou tala tele o tātou langona i le o naanga, o pōula, o me whapena o murilua. Ale na whaatu se si whaateta inga whaafai fie. I tātou fo i lau whaola ina mana. E te wa ailo le sua malia o lau mea tausanga. Na nau i ailo roto. Ai nei, ai tae au, ai le siaso, tausami le siaso, whanau lea, whanau la po. Suka. Whanau i suka. Whanau i toto maurunga. A o mea nei leo tō sina i ailo roto. Kai mai le tala le fō mai. Au wale aia le mea le anga mono soi fua malolo ina. Au wale inu ina le vai lea e sua mali e te le mono soi fua malolo ina. Tō anga inu le vai a uti. Tō anga e tau sami mea i pālemi. Ai peitai. Le whaau so ngā lea ma le leo mali e lea. Ma nei ai o le breka lea no ai. Ma nei o le steak lea. Ma nei ai o le whasi puaa lea se i tulo. Ai nei. E sui ia i la le whainga me o le tama, e tasi ale mea la e tu. O whea, mai lava i lau pae, e umane u whanau lau la poa. Umane le whanau lau la poa, u whanau mai le whare mai. Umane le whare mai, ua umatu i le whare mai. Whanau leo leoti. O se AGASALA pito sili nao na leiloa e le tō tele. O lea, o lau tau sami. Ia, ai ne i umi. Alela tātou wau le tusi lea. O le ale. Sunga vai. Ia le koe kakuola i kikei. O ai maa ngai a kele le. O ngā lewa o le whasofo le sunga teita i lua inga lea. Ia lea ko i manino lawa tātou umalawa i le manu o le tua. Amen. Peila o na tātou whasofo. I ke o kele ka kou i le o na anga mani. Aranga ole ai fo i e a le te ua le ai a kākolu. Ngai leo ke ua fo i kākolu mama malu o le li. Amen. A ole melo ki fia koe fo i ai kua la sunga teita e ama se fo i LEATINUU. Ongo le. Peo maa ngai ole mele nga sa ua sunga le kaika ia. Pie maa fua mai le leo. Oi le. E mantu ole kako a maka mai i a lusifelo a. So ole pongai le ole mafua anga ma a fua mai langsala. O lumol no fuari i o le tu. Ua mangaku i fuaru si whenua. Ua sili fo ia i le tu. Ua mangaku i fo ia lu si whenua i le ko iai a seisi. I whapenga umale a kau kaku. Le ale kulanga ua filifilia i o e le tu. E kako whai keke fo langa iai skaka ua maua lunga lo tu. Langa pe ua sili fo long kaika. E ua sili fo ngai lo le. Leisi tangata o loo ngalue ai. O wasili fo lepo kau fuau malanga pa ai o mauna le tua o sos tangata au auna a. Peila le o me lo fasoa vai mbele pio le leo a. Ia le sa mo fo le sunga LEATINUU. O le tala. O inga sa mai lunga fai vai. Ai o mai lalo i e tena o ringi vai. Ale la kanga fai ka fa petani o nga pase ko le toin. Le pasta ko ni. O lenka ko foi ka o esquia. Ole angelu le. Maku o mai o lusfelo. Al ke mi ale no fi manga o le to be like God. Le alanga hepen nei lore le kaua lenka ko fai ka o ikua. Ai e mo enga o le lusfelo awa o ta rako. Si mo koi o ngai ka o mai e le strict le kua ia nga ia mai position le ko na ka o ke le position le ko e le kua pato le fa ma wa lunga ke le la o rusfelo o le ala o me ai le se le kasi vai ko wa mai fa amen na se mai si angelu ile langi ia rusfelo la ele fa pena o mai mo fa se mai si angelu la le ala wa le longa break up le kaua ai fa ia ku ele malo ia lafo mai lo la longi ai sa uma o ta rako ale mention mai I le kusio fari o ta rako mangaka kuai
ia masakang. See? Yeah. Mai swing mai whaaringa i ngō, le ngō le uso. Yeah. Nā, ia, kua kula sunga pēo lau koe pai konga ia i me whamu. Ia, ngā koe whai kaunga kua wha Bureta ni o kaku whaalinga. Ia mai, ile whai upunga e sfulu. Then I heard a loud voice shouting across the heavens. It has come at last, salvation and power, and the kingdom of our God, and the authority of His Christ. For the accuser of our brothers and sisters has been thrown down to earth. The one who accuses them before our God day and night. And they have defeated him by the blood of the Lamb and by their testimony. And they did not love their lives so much that they were afraid to die. Therefore rejoice, O heavens, and you who live in the heavens rejoice. But terror will come on the earth and the sea, for the devil has come down to you in great anger, knowing that he has little time. Ikaw mo ko'y makaala ka ko. Ikaw ko'y mumoy ka ko ko. Ikaw ko'y fay mahadi po ilele akafialo loku akafia ikaw ko spoya ikaw wa. El makuha sawa il ko sale sawa ile angelu le makuha i makauki ale le faali ilo sa male ide ole si ngor ka nga falo ko ole accuser iya ole makuha fa ale nga me kasi le nga sala le peye pong isa ay kiusian ole mele fa ale nga me ile se me ole nga sala ole mele fa ale nga me ole fa ko sia me ole le Saul accuse Saul kau fa le nga Saul fai ia le ni wa ale me la matautia ai kusa isa wale wa mafaya inga wale wa makokongu kuse tulo mai and they have defeated him by the blood of the Lamb. We know it's a privilege lo ya ki ka ko le mano le toto Yesu ka ku ke fa ko la lo inga ila wa ole pula le masa fa si ke le ni ka wa pas amen. E fai lava si matautia e ho oila mulima me vai e ho oila mulima o mo le van fe inga sa kangi ka ko mulima ya ko ko ngo sunga de wa foi le pe o mele o ma ka ko foi la kikiku na ngale wo o ye fa so sunga taita inga ya ma ko mangingo le o le lumba mo fo ali o le atua le nga maka ma ye le o le lang muli ete na e pe o lumba i o le nga Fa'ali Indonesia. Ai mafua. Biele tu, ai mafua uma le leu. Apa? Mafua uma le sua ma le o losi fofonga. Ile ma luo lo leu e te tala noa ai. Mafua uma i ona se o la ngona ma manatu mai uai ina ia mai uai na tatua. Fa'atino ina le ngasala. Wai a tatou tala noa le ngasala. Yo le mele se tino. Agasala le mele se tino. Ai ua fai le tino le agasala. Ina ua tatou whaatino ina le agasala. Amen. Na sua malie loa ia Lucifelo le vi inga e ave le atua. Se lo malona manatu. Mana o loa e whao le vi inga. Mana o loa e oso whaalava le ai o te tauna. O tofo fo ia uia le vi inga le mai e tangata i le atua. Le ana mafu ai ona. Tupu le loto wha mua lunga i luna loto. Ia matamu whai e whao le vi inga o le atua. Sau fo i le urua i tangata. Na se fo i ona o le sua malie ma le malu o le leo. Na musu i ai. Pe moni ea. Ia o fo i a tatou. O kase mānai o si mea ai le nau ai e ni. Tau tai au. Tatou tala noa ia la wa leo tatou ese mai le tele o le whale tonu. Telo mea na ui mai ai le sāwalinga e ala i ngā luenga le tinu. Leo whakupula e le atua o tātou mata. Ia, mai le atua e le anga uma mea na. Le ala o tātou furitua. Tātou mai lora le mea le tātou te whaia ia so. E peila o le tausami ma le ai. Ia, ia mana tua peona sau noa ia pasta mai. O i tātou o le malu o le atua.
No tātou tino le manu le tu e au foi la. Ona tātou teu le manu le tu. O le taimia tātou te le manatu mamafa i le tausana. O tātou whale angai na foi le manu le tu. Ale fai mai le tu. O te le fia nofo se whale whai e lima. Au te fia nofo le whale na o whaia. O tātou lea. Awana whai tātou e le tua. Ia. Ai, e lei fo se no ia ne pe tātou le o tātou tu. Se tātou tala noa i le angasala lea. Ma le tuli tatau mai e le atunu. Po le asa o ale mea ta o le angasala. Ia, ale nawa manino le mata le mai i le tau wha amala mai nā tu o le upu angasala. O le upu e mafua o na tupu le angasala. Ona ua tātou wha atinoina le mea le tatau o na tātou whaia. Mafua o na tātou o le angasala. Ona ua tātou fia whaia le angasala. Ai peitai, manino whai mai le tusia Roma. Roma e ono lon whai upu e lua tolu. Mai o le oti o le tongi lea o le angasala. Mai awa o le oti o le totongi lea o le angasala. Amen. Ia, ai whai mai a kopo ia. A tō le tuina nau, whanau leo le angasala. A matua le angasala, ona whanau leo leo. Oka se tele o nā mea, ua whai maangana le nā upu, a matua le angasala o whanau leo. A tātou mawhauwhau, ma tātou mana tunatu, iso tātou atunu, e tupu lo se whalawe lawe sia a inga, ti ngana ese se mea na maliu waipa ea, tātou whaalonga, ia langa o matua le angasala. Whai ia e le kamare mea la, ala kukua mai, kusi le lima. Ai mole sila fia o le angasala o le anganga. O le anganga po le mea leise tino ai ua whaatino ina le angasala. Ua mawhai ona whaatino le angasala. Ona ua tātou whai a le angasala. Leala, e te le angasala ma mea le FIAFIA i le atua o lo tā ua i tono le tuspa ia. A lela tātou o le tusi lea, tātou a matamata atuai. A tonu leo atu lesi i le vai asa fau i le ola ma le malosi mai le atua. Tātou so atu tātou mta upu le. Amen. Ia, Kenese se fulu iwa, alo na whai mua. Whaangata mai le se fulu. Ia, lau sungan to ina. Nā tā whai tau whai ua wai iai. Ia. Ai, no foi kau mai. Ia, tā ia. Mea la e wha e se kau o sunga ia pasta. Nga le whai mai pasta o ngai e wha pālangi. Oi e mo. Ai e leila sa me langa. Uskai e lau sunga kai ka. Ia, whai mua se ia o le. Whai upu se fulu. Ia. Tā whai tau ia ia. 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 Wo atu a ngelu e toa lua e so toma i le afiafi. A o nofo lota i le whaito toa o so toma. Wa ilo atu e lota. O na tūra i lea e whawhita iai a te ila ua. O na ifo to ele lea o ia. Ua whai atu foi o ia. Lea li ie. Whaauta mai. Se o lua afe mai le fale o la o lua uauna. Ma tō wha ai. Se i mulu foi o lua vai, i le ala usu ai la o lua malanga, o na tali mai leo i la ua, so ia, aua ma te mumoe pea i fafo, o na puru nau atu lava leo ia i a te i la ua, o na lao ane lea mai ia, ma ulu fale atu i lona fale, o na saunia lea e ia o le mea e ai ma i la ua, ma ua tunu a reto e le whawhewhete ina, o na la ai lea. A o le i ta oto i la ua sio mia le fale e tangata o lea ai, o tangata lava o so toma, o tau le lea a toa matoia ina, o le nuu umalava mai i tu uma, ua la tova au ia lota, ua whape atu, o i fea ea tangata na o mai a te oi le nonei, tu mai ia i la ua ia te i mātou nei, ina ia mātou i loa i la ua. O na olu whafo leo lota i le whaitotoa i a te i la tau. Ua pupuni le whaitotoa i o na tua. Ua whape atu. O usoi, aua lava tau te anga le anga. Whaauta mai, o i a te au o ua whawhine to lua. E le i loa tane i la ua. Se i outu ina mai i la ua i a te outou. E whai ka lia lava o tau ia te ila ua.
ao nā tangata, aua tau te whaia se mea ia te ila ua, aua o le mea lava lea na o mai ai lalo I folo fale, o na whaapea mai lea o lātou, alu e se ia, ua whaapea ane fo I lātou, ua saule nā tangata ta se, a o le a whai o ia ma whaamasino, o le nei, o le a sili le leanga mātou te whaia ia te oi, ai titi a te ila ua, ua lātou matua whetu leni mai lava ia lota, ma ua whaalata mai e so whai ia whaitoa, a ua whita mofi atu ia tangata ia lota, ua au mai le whale o iai la ua, o na la pupuni lea o le whaitoa. Amene. Amen. Ia, le nasa mo le tātou tusi whaitau le nā. Tausanga atu le songa ia Pastor Mike mo le ngangana whaaperitania. O te loa e nei whaawhainga tāo na whaamana malama le ngangana Samoa. Ai le ngangana Peritania e manino le lei. Le AGASALA le VAILELE le. Ia, whamole Pastor Mike. Oh, Amen. That evening the two angels came to the entrance of the city of Sodom. Lot was sitting there, and when he saw them, he stood up to meet them. And he welcomed them and bowed with his face to the ground. My lords, he said, come to my home to wash your feet and be my guest for the night. You may then get up early in the morning and be on your way again. Oh no, they replied. Well, just spend the night out here in the city square. But Lot insisted, so at last they went home with him. Lot prepared a feast for them, complete with fresh bread made without yeast, and they ate. But before they retired for the night, all the men of Sodom, young and old, came from all over the city and surrounded the house. They shouted to Lot, where are the men who came to spend the night with you? Bring them out to us so we can have sex with them. So Lot stepped outside to talk to them, shutting the door behind them. Please, my brothers, he begged, don't do such a wicked thing. Look, I have 2 virgin daughters. Let me bring them out to you, and you can do with them as you wish. But please leave these men alone, for they are my guests and are under my protection. Stand back, they shouted. This fellow came to town as an outsider, and now he's acting like our judge, while treats you far worse than those other men. And they lunged toward Lot to break down the door, but the 2 angels reached out, pulled Lot into the house, and bolted the door. Amen. Hallelujah. Amen. Ia. E le FIAFIA le atua I le AGASALA. Amen. I le tala le ana whaitauina I le FIAFIA le nei. O le taui la na o le tangata e FIAFIA e whai le AGASALA lea. I le tala ia lota. Ina ua fōi mai a ngelu o le atua mai a Abrahamo. Na o mai e le na o mai e. Amen. E wha umatia pe wha sala ia Sodoma ma Gomora. Amen. Glory. Ai te ilo tau Samoa. Le matau tia o le tangata ai pipi I wha penei le mafutanga ma le atua. Praise God. Na pipi I wha penei le mafutanga Abrahamo ma le atua. Tātou tala noa le tala ia lota. Ma nei tangata. E le ngata ia ngelu o le ali. Ia o le nuu fo I Sodoma. A o le saunga mai o le whainga malanga a ngelu. Na mua mai a Abrahamo. Ai ni whapena o mai afe ia Abrahamo. Le aina I loa fo toi titi fo ia misi le vai ia to ina Abrahamo a ngelu. Hallelujah. Moni. Ai whawhetai. Le anga o le tangata e maua ale whaatua mai lo le atua. E loa ai tangata. Le na luai whaafe a ngelu ia. Whaafe tangata ia. Whai ai. Whamole o mai se I. Tātou ewa whaatasi I lo whale ma.
fai tātou mea ai. Ia. Mai whaapupu mai le tala ia Abrahamu. La o angelu. La o la tuua e angelu ia le whale o Abrahamu. Ai tala noa Abrahamu ma le atua. Ma me le tala Abrahamu le atua. Le la e whaumatia ia so toma. Ai ape e maua toin tangata sto fia. To lima se fu. Ia whai mai le atua. A o maua tua ia o te le whaumatia. To e whesili. Ai ape a whalimu. Ai mai le atua. O te le whaumatia. Ai ape a tolu se fulu. E o ale to se fulu. Se fulu tangata. E ieni tangata se to se fulu i Samoa. Abas. E ieni tangata se to se fulu so tātou atu nuu e tali tonu i le atua ma whaolaina ma sa vali i le atua. Amen. Ua ao Samoa le tala le lei. Ua so o Samoa le tala le lei. Ua lau longo umai tu uma o Samoa i le tui a au nā le atua. I polo kalame wha solo ona o lea. Ona o le tala le lei, ma le tala ina o le malo le. Glory, hallelujah. Na o le to se fulu tangata na whai ei Abrahamu i le atua wha mole mole. Ao lea, o le loto Abrahamu, lona uso o lota. Lona uso po lona nephew. Ina ia wha sao ina. Ma o le alu le la le atua tafi uma. Langa whemele tala le atua, o mai ane, le au le alanga le nanu. O i luma o le atua lea, le anga sala tele le whai le nu. O le ala le anga sala, fesili, o le ala le anga sala le whai e sotoma. Ia. Tātou tala noa i le ngangana tu sa wapa. Ina ia wha whai ngofie ina, le wha malama ina, o le mata upu. E le ngata i tua a, ia o alo ma whanau whai ia lo lātou soifua, lo lātou olo. Ina ia malama, po le ale mele tupu i sotoma ma komoro. Le mafua i ona tai le tusi le nale tātou mta upu le nea FIAFIA le atua le angasala. Le angasala matu i a lea, le na whai e sotoma. Ina wo angelu i le nuu le ia lota. Amen. Nai, o lati fo le o lea, o le va ia lo. La kualo famul mole o mai se ai mumusu angelu. A o le pulu nau. Tātou i loa le mone o le tangata o le atua ai nau se mea. E pulu nau. Tusa po le ale me tali mai ai. E nau ale loto aisea. Nanga e malama i le atua ma le whaoltanga. Malama i le atua soifua le tātou te tāpua i ai. O mai se tātou wha mole alu o susunga. E o mai se tātou nofotasi le nei po. Se i mulu o lua vai. O whai se tātou mea ai. Ia. Na tali le leia. Na tali le leia e nei tama e Tauloa ia na o atu i le ala lea. No folo. Ai pei tai o na o le matu ia. Ma le malosi o le wha sotoma o lo whai tono o sotoma. Ia, a tala noa le upu wha sotoma. Ia, a tala noa le i le isi tu a inga tangata le tele na whai e suwanga le nei taimi abas. E pei e longo maa li e le wha longo. Mai le tala le sita mai titi na wha matala wha Pele do pole ase wha Samoa. Mai na whai e le atua tangata e to olua. Na olo le mar whai au. Nai pike whai au le tangata le whaafine. Le whaafine. Whai atua le whai au. E fia tangata na whai e le atua. Mai e lua. Mai oi e lua. Olea, mai o le tama ma le teine. Whai sili ro mar whai au. O ia whela e oso mai e natu ina tangata te iai. A he mai le tala. Ea, ai ngalo ia oi le ngata. E maa lie i le whaalongo ale to tele. Ai aua ne ngalo ele i whaia ele atua se whaafine. Amen. Ele i whaia ele atua se whaafine. Na whaia ele atua le tama. Ma le teine. Lua i tu ainga tangata o le tama ma le teine. Ina ia no nofo. Ia maatia e ainga me whapena. Ai le i whaia ele atua se whaafine. A o le whaafine. O le mafua anga tonu le na mu ai so toma ma komoro. Ma losi lea. Nau o le loto le tama. Fia nofo le tama. Amen. Mana na o le tama. Mana o le teine. Whaafaa tama ma le whaafine. Ua whe maa na o na oa. Ua whe maa na o na oa. Wa mu. Ua mu le loto. Leanga o lea.
e le nganga le tonu pe mai le nganga o le nganga o le mana ona o le nganga e fa se ina le tulanga tama e ave ma tulanga teini a o le me masi asi ai tala noa ha mon mon pasta pe mo le roma mua na ye ia mon mon na Amen. o fe su ya I tu e tau ma le tu e le tau wa mo fiu ya i tu a o le matu ya le o le mea o mo le agasala le fai mai le atua sa sili ona le whanau mai sa sili na tangata e whaia na tu inga mea le oti e reo se upu a mātou nei mai tono le roma mua kai upu e lua valu lua iwa tos futo tas mo ni ma ma o ni le la fai tau atu le maule ne I pea mai ma fa masino ina fo'i le au nanga le nea fiafi ai o le whaasoa o le alofa whaasoa le sosoani ina langa o le fina ngalo le atua ina ia whaasao ina o tātou tangata whaasao ina I tātou mai le leanga ma le agasala le la fa tau atu ia whamole o pas no lo fitu lo va e o le mea le na tu ina tu ai la tu e le tu ai mana o e masi yasi ai a wā o la tau whawhine fōi wa la tau whesu iai le tu e tatau ma le tu e le tatau e whaapea fōi tane ua tu ua e I la tau le tu e tatau I le whawhine ina ua mū I lo la tau whe ma na o ai o tane ua whe whai ai I la tau I mea masi asi ai ua tau ia fo I la tau I lo I o la tau lava tino e tusa ma lo la tau se ua la tau le loto fo I ta ofi le mata upu I le atua o le watu ina atua I la tau e le atua e le loto leanga la tau te fai ai mea e le tusa o lo tu tumu I la tau ia mio leanga o malava o le fai taanga o le amiu la vale o le manu o le loto leanga o lo tumu sai mataua o le fasi o tangata o le misa o le olenga ma le faa tau tala o tua upua I la tau e faitala leanga o e ino I le atua o e fasi e sia o e faa saua o e faa fia sili o e fia faitonga fiti me leanga o e le ana I matua o e vale lea o e tu mavaenga o e le loto ainga o e le faa mole ina ma e faa le alo lofa o ina tau ia ua I lo le tonu mai le atua e tatau ai o na oti o e fai mea whapena e le ngata o na o lātou whaia o ia mea ai fia lava I lātou e ua whaia Lela fai tau atu le whaperetania mole Pastor Mike Amen. Hallelujah. That is why God abandoned them to their shameful desires. Even the woman turned against the natural way they have sex and instead indulged in sex with each other. And the men, instead of having no more sexual relations with women, burned with lust for each other. Men did shameful things with other men, and as a result of this sin, they suffered within themselves the penalty they deserve. Since they thought it foolish to acknowledge God, He abandoned them to their foolish thinking and let them do things that should never be done. Their lives became full of every kind of wickedness, sin, greed, hate, envy, murder, quarreling, deception, malicious behavior, and gossip. They are backstabbers, haters of God, insolent, proud, and boastful. They invent new ways of sinning, and they disobey their parents. They refuse to understand, break their promises, are heartless, and have no mercy. They know God. Justice requires that those who do these things deserve to die. Yet, they do them anyway. Worse yet, they encourage others to do them too. Hallelujah. Ele matautia. Mai le leanga te lo le mele fai I le nuu leo so toma. Hallelujah.
o le nau o le loto o le tama e fia nofo le tama se tulo. Praise the Lord. Na whai e le atua le tama ma le teini. Amen. Ina ia no nofo whaantasi. Whanau mamaua le whanau e atia e le aina. Ele I whai e le atua le tama ma le tama e no nofo. Lan me mauai. Leise me mauai na o lea matanga. Na o lea ngasala. Amen. Ele I whai e le atua le teini ma le teini e no nofo. Lan me mauai. Angsala. Amen. Ele ise me mauai. Ele o fina ngalo na o le atua. Hallelujah. E whaasoa I fo ile polo lau por kalami le ne vaenga le aso a. Praise. I se loto mawalalo. A whai o lo e mai mua mai o lo iai tono lo a inga. Se uso whawhawhine. Au se tō whawhine fo I whawhatama. Tau iai le upo le atua. Hallelujah. Te loe au. O le teimine ia te tātou. O tau na tātou tala noa I nei I tangata ia. Langa a whai o te tono lo whale a te le whai ai. Whai mai le upo le atua. E lunga ia te oile toto na tangata. A ole mea matu ia lava lea lena Mafulu ai ona muafi. Lefu ia so toma makomoro. Rai to tonu a ngelu o le atua po tangata o le atua. Ala o mai mana na e mai fafo e whai I fiu so inga le manuia. Ole nau ta inga na ole nuu leo so toma. Na o ai whai a lota. A mai fafo tangata na. A mai fafo tangata na. I le whaasa mua. Whame au mai fafo tangata na se I mātou I loa. Ai wha mala malama ma manino le tuspa ia pālangi. Ai le Bureta nia. Mai fafo se fai fiu so inga. Amen. Oi mai le leanga te. Ale tala no le upo le atua le roma le fai tauina ne au ona le atua. Ele FIAFIA le atua. Ele o fina ngalo na le atua. Le mo le AGASALA na ele fai le atua se tama ma se tama ina ia to ina nofo. E fa manatu ai fo I se tātou atu no o Samoa. Fa fitai le to fa tala ma le to fa fitala I tai o le atu no. E te ai le tūlanga le awalava le taliaina le tūlanga le tono se tātou atu no. Amen. O le teimia, le anga o le alofa tu no le atua, le lunga ia te tātou teimi nei. Le whai mai ai e alofa le atua le tangata AGASALA. Ai ino I le AGASALA. Ina watu angelu o le atua I tono so tomu. E le atua se to se fulo ni tangata ami o tono iai. Ana wha pe whai apra amoe o hale to o lua. E sau so tomu. Langa na o lota amalan whanau. Ai langa eo, na to se fulu ngata I le nu mela na whai le ia apra amoe le atu. Anga o le kolu e. Anga o fo le tolu e sau so tomu. Ai langa eo o atu ia angelu o le atua ma le atua I tono so tomu. Ele ai manis. Ele a koskos. Ele a tosto se fulu na o lota malana whanau. Ia. Ai o kikinga. Ai o kikinga. Ai sia. Nau tino. Ai e ia le tala mali, ele tonu le tusi le suiva Kenese. Ana le vafe fo ia ngelu ia lota. Se manu e fa le tonu atu lota. E fa atu ngelu ia lota e o se so la vafe. Ana nau lota le oa ma le tamau a inga le tonu. Ma ia le taimea. E AGASALA I o tātou loto I le oa ma le tamau a inga. E Mafulu ai ona le anga se meo ia te tātou. Mafulu ni tātou whaia se AGASALA. A tātou tala noa lai le so toma lea. I le nuu leo so toma ma le mea na whaia le nuu lea mo le teimi nei. Leanga tātou pokalami fo I le vai aso lea. E le FIAFIA lea tua le AGASALA. Ia, na sunga pasta Mike. Ola so. Nei. Hallelujah. Tōtu pele wanoa I le. Au, tamai ala tinu. Ia wafo I le talatarina peo tātou tā upu nei. Al whai pule suma lima lenga I Samoa ai vai. And then at dawn, the next morning the angels became insistent. Hurry, they said to Lot. Take your wife and your 2 daughters who are here. Get out right now or you will be swept away in the destruction of the city. Yep, suma let you know. Hallelujah. Ole manatua. Tātou wawa ailengu. Ia o I tātou te loa ia e ko inga sala le whai tonu. Tātou te loa I tangata ia na o mai le whare o rota. Ele I o mai I whawhingi. O e wha mai o o ka mai ki ko o kama. Ai o mai I whai mako I inga sori. Ese Ka sapote ko inga ia karawau ma. Ala ke loa le leia.
o kamalo loa ka ia nga o le faloloka. Si o nga ka ke loa le ko inga nga sala le fai e rungu. Feusua inga fa kamalo loa. Ele ni feusua inga hoilea kaungu e lo le mau le nga mako fai kaua. Ua lako fesui ia i le kue kakau ma le kue le kakau. O lea le kue kakau. O ka penga e lea kua mai ia e le Kenese lua. Fai ue lufu kasi i se iau fai ue e lua sifulu male lima. O inga nga fai e lea kua na whapoi ponga. Amen. Ngai e upu ngai e ngā e le Kenese ngai lua. Fai ue lufu kasi, fai ue lufu wha. Fa mai o le mele tu ua e le kange long ka mama long ki ngā ai whaakasi aku i la ngā wā o ngā avea i lole o la ua makingo e kasi. Amen. Ke mau hoi la le kusia e feso le maunga alai mua ka umai luma o Kenese lua inga ua whaakasia e le akua ia a kama ewa i le amakanga. Ngā manga ko mai le iwi whai whawhingi ku waku lo o inga fua ia ewa ia a kama. Amen. O le akua. Lala mea vai mea fai whapoiponga ingi. E fua i le kamalo ngā whingi i le kama whai poipo. Ngā a maka hana i le akua le mea ngā i le amakanga. Amen. A lea mea le ngā salama le mea le u whai e nungu. Ua ku le ku e kakau ma le ku e le kakau. Le wha mai le aposkolo o Paulo i le karesia i Roma. Ua lako fesui ia i le ku e kakau ma le ku e le kakau o le ku e kakau o le ku le ngā a maka mai e le kua le makanga. A lea mea le u whai ua lako fesui ia. E o i whawhinge o kamalo loa. Amen. Wa i le makau kia. O le anga sala le. Dea lawa kako whaalongo i ai. Ua mafua mai sea. Ua mu loko ka ngaka i le when mā ngā o ai. Amen. Ia mga o le kama peong sa ngoa aku kai kai. Fia mga o le kenge. O le ale whamanguianga e maua ngā mea. Ele che mea. Ngofu le kenge, ma le kenge o le whamanguianga e maua. Ele che mea. Nothing. Ala fa mau yanga i le meren ka penga mai le kua mai le amakanga. Amen. O feusu wa inga i mea fa ai poiponga ma mea ka penga i le kua. E maua leo fa ngau, fa mau yanga nga. Ai fiu e fai le ku lea. O le momoe o le kange ma le kange momoe le whinge ma le whinge e le ai mas fa mau yanga e mau ai. Nga le koa sa ai o le kua. Ai sea, leanga o leanga sala me lea. Ele creating ele ko se me fa pe from the beginning. Ale me lo kupu i. Le ala. Ma fu ma la ska ma ileo le fa ko ka. Kama ileo nga. Le sai nga ka le nga se ai eva. Kama ileo nga ngai ka ko so i fi kingi. Yo nei ko fa fine i fi tama. Yo. Le leo. Amen. Vai mo tampo ai. Sole. Vai fale o meu galo por ngaku i lo mo e. Ko pa u ale. Ai no se calma. Si. O le leho. Yo sa o el kala si fa finge foi au. Io e mong ya oi o sui lo ka o langa ko ya lo ka leo le. Mai va ai le leo nga se mai ka mai le maka le leo. Lai o mer ke mingi. Lai o la le leo nga. Watch out. I le leo nga au ngi fa se inga i ka ko. Mai ma fau i fa mangu yanga le atua. Pe a whao ngā kakau le kūnga ka penga e le atua. Whai wha lei lau wha poiponga. Wa ai wha le lei sou a inga. Sou ko a lua ke lua whai poipo i luma o le akua. Ngā vea lo lei o rua makingo e kasi. Halleluja. Whai poipo le lei lo le. O ngā alea. O ngā maua leo wha mangianga. A inga o le atua ma lau keisia. Te fia ka ua kua ia oe le mele. Amen. O le kamaloa, se kulou nge FIAFIA. O laia ia mea ka o le seed. Amen. Amen. O le whawhinge,
Laia ia le mea ka o le ele po le fangua se kulou nge fia. Amen. Hallelujah. A pa ula le sit ko kongu ole wum po le fangua. O inga ea e a makai o nga fausia e le kua le fa mangianga. Amen. O nga e wa ai lo le so wa ka li au le po so wa finge au le. E fo wa i me le kua. O fa mangianga. Ai ke fiu ke ro moe ma le ska maloa. Ele ai ma se mea. O le ale mea au lu fa ia. Nga ua fa mai maua ele faku ele. O lu sa e la le fa. Amen. O le ku o le faku me ka nga ku ye nga penga ele tu. Fai kau fa le ele akali o yuka malanga me fai fa penga. Ia ta mara. La me nga o ngo ki vo. Ai se mai le fionga pa ia le ku ka ngo fa mai mau. Amen. Ele. Fa penga la le me o ngai fai e o e uso pa fai o e mai mo mai. Amen. O le yo kako kingo le seed. We are carrying the seed of God's blessing. Hallelujah. O fe me ku ia ave konua ile kangaka le o e filfili e fai mawa wa fai poipo. O ma eva aile ia le fa manguianga le tu a le o se masama. Ia pe o fo asiko o pe ko fi. Hallelujah. Manguianga le tu. Hallelujah. A le me le fai mu. E o me umanga le fai mai ele umanga le mo mo le maku fai kawa. Wala ko fi sui ia i le ku kau ma le ku le kau. So uso ma le aingo ke viso. Va ai fa le si. Ko o sa o le si me ku ia. Hallelujah. Umanga ka penga le tu le king o le kinga. O inga e ku ia le si ngai a o mama ko. Amen. Ia o sia ko so so ngi bule pa ma ngai o kene me o ka ko. Hallelujah. Pastor le sunga toina. Hallelujah. Yeah. Pastor Mike. Ia le tua o le palongo foi mal to ai le fason nei vai mo le yafi ia ke lo le ai la va ka ko ka ni lo sumo teita Que le alta. Le to e fast food lima mi. Amen. Ia pe fa foi tu la. O le ka o ku fa pe. Ka unga makua i manino le le. Au mo ko ko se ava mo e ko fa umai. Fa umai ko se sim ka u pon ka u pulo kala ngol po kala. Ka u nga ma ko i mai o i o le fiafini. Ia le ka ko fa foma. Ele o yai le kama mali kama se fa manguyanga ele o yai se kenge mal se kenge se fa manguyanga o monta pena ele tuolea e sakala me ka ta le fa ko o ma fo ile ma ko fa mo e pasta la suma fo tai ile fa fonga mai fo ne FIAFIA se tato wai e sta si fo fa mo o tama fa na o ne kale si Hallelujah. Ko ponga le sakala metro fa ponga esse le au le esse le matango fio le sauninga Mea le tua. Amen. mea sa pena ina ele tu o mea na inventa ele tua mea le faia ta langa le sile me le kongo le fa potolo skulu fa mai they invent new ways of sinning Ava e faia le tua me le ma me mangui ele ainga ai mai le ai sa ole me le ole masala sa ole tangata ole le na tu ole masala ka sui me mai they invent new ways of sinning me muli ngala me muli le sa o Le lau kupu ke minge o kupulanga ngai le wa alau mai fa po por kamaroa mar fa finge mar fa finge a or ka ko kala mar ka ko mori mau e ko e afe vai spa mangyanga le Amen. ko e afe Hallelujah. Me ka le sila va ngole fa upule tolu skulu pasta me sula so mateta. Le o fa ko le si me manga ia le. Singa makuya. Le sa o mama tua. Fa me tala tu spa ia. They disobey their parents. Wow. Tai ke lo va ngole maulea. Longo winga. E ile matua le fa ile ngalwenga. E ile makua le FIAFIA le me. Yes. Longo winga.
e makua I lunga ia te I tātou le to sao le tu. La vai mai le ko le kako ke fisosoangi le inventing o mea ia. Le fai e whangau. Po le kula fuai foi ka ke vai a kwa le mea le FIAFIA ia la e kua I le. E le o fai o kako ngaluenga. Kako kiuke. Kako kiuke man ka foi yoyo matua. Ia. Ka kia ia le sunga kai se tulou lo sunga tete ia ma wale wa se tulou wa fai ainga fai fana wa fa wa e o la ye ka kala mo le ma wa e o la ile matala no ma le sunga ile toina ia LEATINUU ia la ngale wa se fululua ia toina fa mon bianga no ole tua o moringa ia kopo Amen. Ai ese le mata utia. Leo ka ko oi. Matua a fai o e fa fonga malefia. O le mea na tapena e le tua. O le fa manu yanga na au mai e le tua I tono le ainga. Ai vai e ku lau fa ngau ka fa pe ange ku langa ria. Tau tala le upo le tua. Fa tonu le upo le tua ai sea. Le ngai lunga ia te tatou le fa sala, le tua sa le tua. Ka ko FIAFIA ia ku se wale ase se no o le ka ko fai aku I tatou I alo mafana. Ai okay. O fai ale me FIAFIA ka malo mapua ia o le silenga nganga le ka ko ke fa fonga ia ia. Ai ese le mata o ti o le upo le ri toi fa manatu. Ia te tatou. Ni fa nau fai foi o le uso le ke fa fonga mai le to fine. Glory. Le ke fa fonga mai e ke FIAFIA kulanga le. Mai tala le upo le tu ni e manga ko ke mau se fa mangu yanga. Hallelujah. Hallelujah aisha. Le anga o le fa manu yanga na tapena le tu o le tane male fa fine. Hallelujah. Hallelujah. O le fa fine male tane. Mai le ia, wala ko le uskai la ko makua. E lua la me o le uskai po le fai o foi nga venga tama Martina. A fe mafua mai e mafua mai to tonu o le a inga. Amen. Amen. Glory. Hallelujah. Paulo sia wa uia ale ai ke le ka ko pai o ke pole kai mi lo so matai. Le tu le ona le wota tu tala no ina ia fa mala mala le tu langa le tu pui I to tono le nu le o so toma. Ha mo le pasta. Ile tu sina le mo mokro ni to ono. Ia. Mai le mal kino wa. Ne, mo mokro ni to ono alo no fai upu e iva ma se fulu. Tala noa ona le tua le nea fiafi. I urunga li I fapa ia ina. Ma le urunga li I le fapa ia ina. Amen. Ile amatanga o le fofuanga ina o umona fai le tua o antamu ma eva. Na wha manuia ia le tua fai meltala le tua. Ia uruola. Ia tupunga mai tangata ia te urua. Hape na fo ia Abrahamo ia ma Sarah. Fai meltala Abraham. Ele I maua asa o atali, ele I maua asa. Ai ngaloi. O le tupunga le o nu e tele. Hallelujah. Tama ma le teine. Ai le mawhai, ona tupunga mai ni tangata o se ainga, I se tama ma se tama. E le mawhai, ona tupunga mai ni tangata, I se teine ma se teine. O le agasala matu ia le tupu I totonu o awhioanga ma nuu ma ainga. Ia, a whai o mai mua mai, o le talosanga ia a lau porkalama. O le tamā ma le tina, I tele o nei taimi tātou a inga, e o siau tama teine. Au whio, ai oso mai. I o le tama I whaatau le uru. O atu le au whai pese a le ka le sia. Ka kangi le I. O ai sia o king kiki fo I la le o ai. Ai sau. I o le tama. O le poa le mea. E o le upu o le. Au le leo. Au le leo. Au le leo. Au le leo. O ofu. O lava o tulanga pena. Ia. E le tusi le lima la pukalami. O le talosanga, o le nau ta inga, ina ia tātua, tātou maua le ola e whawau. Te loa, whai meltala le atua, e le whai mo la tau, tofi le malo le atua. Ha mo le pasta? Ia, leo mo la le vesi pasta. Iwa ma se furu? Ia, tau te leilo ea, o ea mio leanga, e le whai mo la tau, tofi le malo le atua. Amene. Aua nei wha se ina o tau, o e whai taanga, mai I fo tupua,
ma e muli lulua, ma e tau atane, ma e whaasotoma, ma e ngā oi, ma e mata pea pea, ma e o nā, ma e anga tele, ma e whao mea, e le whai mō la tofi, le malo, o le atua. Amen. Amen. Basta. Oh, hallelujah. Don't you realize that those who do wrong will not inherit the kingdom of God? Don't fool yourselves. Those who indulge in sexual sin, or who worship idols, or commit adultery, or are male prostitutes, or practice homosexuality, or are thieves, or greedy people, or drunkards, or are abusive, or cheat people, none of these will inherit the kingdom of God. Amen. Oh, hallelujah. Le umana. E le whai mo tātou tofi le mālo le atua, pēr whai tātou te whaia ia, tūlanga whapea. Ai, o le nau ta inga ia o le soifuanga ma le o langa nei tātou te ola. O le langi e whawawau, po le ola e whawawau. Aua ne i ngata lau wa ai i le mea ne tātou te iai. Ia tuu i lau loto, tu o tātou mawhauwhau. E iai le mea le tau sinio i ai tātou. O le ola le whawawau. E le leila lo moe nei le teime wala au mai ai le atua. A le te iloa le mea te aluanga i ai. I le teime te sau ai e su e whawhiloa i lana e kalesia. O e lea mā i mātou nei, o le kalesia le mana o i le atua. I e whapa ia ina o tātou tino. Whapa ia ina o tātou tangata. Ina ia, avea i e su e whai maali i ma whaola. Whaanofo tupu i e su tono o tātou. Ona tātou i loa leo le matautia, ma le matango fia o le li. Hei loa, mene le e whangu atu pe, le ngata le porkalame le nei vaenga le aso. Au nā le atua. E tātā longo atu pea, e tui atu pea, e whangu, e whamanatu, le tūlanga lea i a tātou. E le na o le pau lea o me le FIAFIA i le atua. Atala noa le angasala o le whau masoloi le angasala. Ai ona o le tusi lea o a mai a le afiafi le nei, o le aso le nei tātou ki a mata le tātou poka i le mea le tupu, le mea le tātele le taimi nei. Halleluja. Leanga, ia, tele o nei o tātou tangata, e sister, e darling, e esea o e ia, ka e pretty, o upu whaavivi. O le leo e se e tia mato sinai le leo se uso. Amen. O upu kau whaase. O upu kau whaase. Langa o le leo. O lau. O le leo. O le leo lava. O le leo lava. E se e tia ai. Koe o lo leo. Koe o lo leo. Ai, sa moa. A whaia o iei nisi whapea. Se mea fo e te anu e te iloa. O sou tau songa o sesi o lo tau ainga. Tana noa iei whaatanga. Ta'u iei le upo le atua. Ta'u le suafa o Iesu. Ta'u ai lea. Le mea na ti ngā ina ilo tātou ali o Iesu ke viso. Whai o oe le whaafine, oe le whaafatama. Ia e mana tua le teimina amo i Iesu lo na sātau. Le teimina tau e le sasa a tangata i le tua o Iesu e le i whaapea mai Iesu walama. Le aina tuu oe mai mātou i le mawhauwhau o Iesu. Nau ta inga o Iesu. Ine i tātou maua le ola e whaapau. Ei loa, whawhewhea nao na tātou o ese mai le mele o le angasala. Pa mele tala Iesu, niko temo, te tau nei toi whanau. Tātou uma o lo whapeona mawhatia i avenga ma le angasala, ma le polonga iso se mea. E hao na toi whanau fawina i tātou. Ai e iloa le ala e te tau ena tātou toi whanau fawina. Pasta. Alleluia. I le tusi lava lea, fai mai le tala Iesu niko temo e taun toi whanau oe fai mai niko temo so le mo te le oe vai mai le tino toi ta i le toi ofi tono manawa tina se tulo ai le ole winga na whetalainga Iesu ma na o Iesu toi papatiso i tātou tānu mia o tātou leanga ma ngasala ai toi whaatu mai tātou se tangata fō i le alo Iesu i le sātauro ma le aluifo Iesu i le tunga mau o le whailonga o le tānu maki o tātou wangsala. Mana onga o Iesu, ina ia toi whaafowina i tātou, a vei tātou ma tangata fōu,
Toi tu mai o Yesu mai le tunga mau. Ua tangata fou. O le tātou toi tu mai le vai o le papatisonga. I ua tangata fou I tātou. Hallelujah. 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 Langa e nisi o te fo nisi o nai e kalesia pe o mātou a bastai laso. E papatiso I le pepe. Ai le tupu wa e o le pepe. Te ia I lo whaalongo atua. O palau vale. Te ia. I le agasala la ne na. Ai te tauna. Wha mau whailonga le tamaititi ma le atua. Ina ua matua o mala malama le mawhauwhau o le tamaititi. I le mea lana te whaia I le lei. O le mea le la whaia ia e le anga. Ia a o au lo po le atua ma whaasavali ia lo Yesu ke viso pe o le naunaunga le naunau ta inga le apostolo Paulo. Ia wha o au ma savavali ia lo Yesu ke viso. E au aina ona papatiso I le vai ma le nganga. O le manaunga na Yesu ia tātou. Ai vai ne le tuksi le Kenese. E le ngata le whaasotoma ma whaakomoro le na whai tonu I le amatanga mautus. Ai o mai lona whai unga. Te levo ia o le agasala na whai le whai unga e lota malana whanau. Hallelujah. Le tupunga mai ei mo api ma la fole sinu amon. Le ana whai ai loa le atua tu la fono. Ma leia le tangata ia na te susu ele ia o lona tamā ma lona tina. Ma leia le tangata ia e na te susu ele to lua o lona tamā. Tala noa I le whanau. Tala noa fo I le tamā ma le tina. Tua whawhine. Tua whawhine, tua ngane, antis mewa pena. A whai fo ina tupu ia oi o te FIAFIA se tātou atunu. A whai na tupu le mea lea e te le ilo le fionga le atua. Te ilo le whai meili tāna le atua le ioa. Mua le ioa ne mua non whai upue iwa. Ioa ne whai mai. Wha maoni tātou e tau lea. Tātou agasala na whai. A wai wha maoni le atua. E wha ma ngalo. O tātou agasala. Au le Isaia na e lima. Au lona whai upue fitu. Whai mai. Ia la fuai e le ua mio le angalo na ala. Ma le tangata agasala ia la fuai e ia ona manatu. A ia fo'i mai a Yehova. Ona alofa mai lea o ia te ia. Ia fo'i mai I lo tātou atua. A ua na te matua wha mangaloina. Ewa, e alofa le atua. O lo tua le atua. O lo tu fo'i Yesu ia utafa o lo fale. O a ilo fale. Feo ilo fale. Le ilo fale le tateno fo'i. Tātou. Nai tu Yesu ma tui. Whaamore o le lava. Ea. E moa so ua mano te nofo I lo loto. Ea o ea. Nang ore ki. O le loka ma le kakala a basta. O le ilo lima. E ke kakala lo le whai toa mo Yesu. Sau Yesu nofo e tangoto I tapun. Suia lu oranga tuai. Amen. Ea. Tala Yesu. Tala ma te apolo. Ea. Sabe atu vai duar mea. Ea, basta. Hallelujah. Nalo lau sunga tai tai no whalau te reina o le tātou tau. Te whia la titia I to inga takata whai e le tua. Hallelujah. Ai pēla o le upu le uka ungea le upu o le whawhawhingi. O le whawhawtama. Ai a kaku kilo I na whai e le tua tangata mai le amatanga. Ngā o le tane malea. Mare whawhini. E kau ke whiwa whai kau le whiakupa ia le kuopo le ana keiminga whai e le kuse mea ka o se whawhawhingi. O se whawhawkama. A le o kele. Koe kele. Koe kele o tangata whape e ngā kemingi. O le whesili aisea. Aisea me wa rengu whape nga. Onga o lea. Onga o lea nganga leanga. The spirit. Mangkua whai o sa kangi o lea nganga. Ele song kingu. Lenga sau ulu I le ngata. Kau kala mai kukongo ngaka. Pasi se ai eva ma kamu I le amata. A vai la lenga ulu I le ngaka. Pole dragon. So in foi langa ulu ya oe mamako. Pe akaku le maka. So o le winga ora tala mole o ko fifo le kiki e onga me o ka o fa kingi o fa kama o ma ka ko ai le nga to pulangi ka ki va ai le kiki no ngai aku mau kemingi ola ke so le la ngai ka u ai fo ka ko ke siano ma le o fa ko ka ko ka lo mo si o ka ko o sa mo amen hallelujah Auangi a lau wing ro kako malo ia me fa pe.
e wa ai wa la ko ala winga ia ka ka penga fai ala ku savali ia ku mu safo Australia Amerika Perkania so ka kalo la mo ka ko o Samoa wangi ka ko wa ia ku o fai ni savali ia ni fa kama mangi fa kengi wangi ala winga fai nga malo maka ka i ro ka ko inga ia wangi happen me fa penga o vai la ko sai they are mocking God. Yeah. Ai vai la le sign ga ka ia. O le ngua. Feme mai ai le la ko sai. O le ngua. O le ngua e si o ngake si o mia na mo fuali i o le ku le lang. O kala nga le fio pa ia le ku. O le sign nga o mai ia ngua. E ka o mai ia ngua e le ko i se lo. O le ngua. E le langi si o mia na mo fuali o le ku le lang le ngua ai vai me o foi fa kengi fa kama makanga ka fa pe le la ko sai nga si what they are doing la wala ko mo kinga le ku wa mai ye le akale o le ngua le vai ye nga vai maka news so aki kilo foi la pe o le mere mako karamo foi le sala le wa o le o mape o mako breakdown ninga ia le sala le o le mako I maka kia le mere ele pe o le sala le mon me ho le muli lua ele kasi ko nga muli lua le ko kale le fio ko ia le o le moe o le kama mar kama moe o le fafinge mar fafinge o moe mar kanga ka male mangu pe o moe o le kange mar fafinge ko wa ai la ia moe mar mangu ia ka ke le do ai o ke kari kongo ele pepelo le upo le amen la wa ai le kupu I me va pena ar ka ko kalo awangi kupu nge ku ngu ka ke ngu foi ai mi se pa ko ngu sambu ia ai maka mai ai kongo o ka ko ai ia o wing ai ka ko or ka ko Yerusalem ma ai o ka ko ai o ko walo ma ka ko fa le ka ko kilo la me le pe ko sa wo ku pa longo winga kupu lo kongo ai ia wale fa ia ka ko kiuki ako mahua wa ia kuau kupu ai lunga wa ia kuau e se ame lau fai e se o kama kiki o fie o kenge ka alo I me ka alo I mo pepe kenge me va pena ia o me ia o I me ka ko ta ko kom fai ia o ko yo ko walo mo ka ko pa inga ia ka ko so la ese male me e vai la kana le ka ko fai kau ole makua I ula ka ka mu le vai le sa skoi vai ka ka le ku o sa wo fo mai la fa nga ka po da ula ko inga ia ma so le ole lope se ko inga makko pulang asa amen vai kamu le ama ko inga solo moi ko inga to on ko fa le ko ngua ko inga le so to mama ko moro karo si aongi inko inga fa pe ngai o ka ko uma amen haleluya le o sa ko inga off ko na fa ka po vai fa ka po ka kilo ia ko en fa ka ko fa se me fa pe ngai o aku paku I me fa ko ai va ko le manga o mai se ma ko lo ia sa o sa mo nga ka la lo winga le o pe fa sa mo mai ia ngai ko inga va pe o la fie manga ho le va ku lo sa mo ma lo va ko la manga va ku ngai ka le va ku fa ke le mo va wa le winga sa o le me pe aka ko ave le upu la ka mai ma se upu fa mara malama ngo fie ai ve se lo pule o le o ka le lo wingo fi kilo ia e fi vai I winga maka nga le manga o fai le o sau ka malo a ofo mai langa fa nga ka po ia e a mai sorry mo ko lu mai o lu ko inga lu
le aluasi mai nga ka o mai o mai fa masingo o mai mera o mahovo e se an mera o mai e ka o mai mera o se o le la fa o makia le o mai lau mai le kai va ko ma nga o e va ko mai ka kai ke le o io ngia o nga mo ka ko i me ta ngata o le tua sa o fo ku na fa ka mi o le anga ia a o ma ngai o le ka nga lue mai ale tu nga lue mai a le tua ia so angi ia loka maronga ai ia makanga ia nga mai fa ka mu finga lo le tu maka u fe au so se au mo ka ko kai me ka ke ka penga saungi ka ke o ese marngela lo lang eu kasi nga kon me o fa pe si mesi ko pe ala ka ika wa ia ku me ku around us me ku po me nga ka ke lo o le wo ka ko fa ka si unga me ka o aso e nga ka pe ga me ka ku ku me o kenge makama fa pe nga ka ke lo so wo ka me ka ke get ready Reo ko kiki o mai fa ka funganga o le laro langi ngai ko ki soifua mo mako wola. So it's time mo ka ko saung. Ka ko saung ni ken awongi fa ka fa pe o mai ka e le ka ke le lo ka e o ma ngi pe o. Kai mi ngai a pe o fa no mo i le upo le ka ko saung ni fa ka ko ka pen fa ka wa ka ke le lo le kai mi le aso mare kuas ia fa fo se i mai ia ka ni ka ia pe o sa o na le ko to so ia ko pasta le ya ara ke le aka ko lo sunga pasta mai si fa popo doia sa vali FIAFIA sa mola tu pele after tele lava ole isi meleo tele fa popo le wa al ma yo le si mele sa u mo tu fa so to sa meleo le ka ku va e kwa le FIAFIA ka pela fa na utam da quale sia camise vai tem pe cali ai pe ngavo i fa na tem ese tulo ia pe e fa le amo ia ala nga lue la nga lue le nganga le o satan le nganga le o ti apo le nga lue fa na ia le pe cali ai ma tu o tele o tai lori onga a makalo le onga makua i fuka mai ki wa wakulo le onga fe kaui malesika ngaka e kukusa le mele FIAFIA le sila le nganga le ka ki fa alo e ko i pela no o fiu ai ka ma fai aku pa o le me o FIAFIA ia malesi le nganga mai ka ko ka la ngo la ngal mele tu le si foi la nganga le ka ki fa no mo ki ka ko ke fiu o le me la sa ku spa ia o sima so soanga e poka la me mo tatou matua ele kuku o ka ko ngalu au na le tua se tulo ele kuku o ka ko ta watu le me moni amen haleluya ele tua ile tiute male matafa yo le tangata e matau ile atua amen ele nge ke wa ka ko ando ia ile la ngana u masangi ia ka ke fi wifi la ngore me la sa kuspa ia so mai haleluya ngai ke wa fa masino ina i tato ia ma ko e fa le kongo ko ka ko ia ele tu wa nga wenga fa ma tu le tiute fa le ona tanga kasile me pe e va ai lo ka ko i kama ia pe o fefe lo e ka o fefe lo e ka mo ale o manino ale le fionga pa ia le tu mo tato
o le makua le anga o le ngimi. Amen. Le makua le fia ia le finangalo le atua peo tatou autua. E le fia le atua le agasala ia le ora kalakala. A whaila le kaku ke fia so i whaangau i mea ia. Nā ngai whaile ka konga nganga ia. Pia ki le inga fia kama ia. Ia le. Hallelujah. Ia ai peo se toi. Kako kalakala moa ai. E akai la sakangi. Aka kelele. Kua pipia o sakangi pia vai mai lai. Ole taimea tātou te whai ai I tū a inga ia. Ta ua tātou whanau te apolo. Le wha pēr tamua. Whai mai le tala le apostolo Ioani. Mai o le whai le agasala. Mai le te apolo lava ia. A ua agasala le te apolo. Talu le amatanga. Le na tala noa toa le sunga tau ina le amatanga. Na amata mai ale agasala. Na amata mai e Satan. Pe na amata mai e Lucifero. Amen. Olea. Nau le vi inga o le atua. Na mana o le vi inga ina ua se e tia na whaalongo I lea. Le malu ma le leo le leo tangata o lo alanga ina le vi inga o le atua. Mana o lo e whaoa le vi inga o le atua. Amen. Sau e loi le. A mai lo le leo maluna. Whaasesea I lo le tangata le na whai e le atua. A mata mai lo ina le se. Le mo o mai ale te minei. Ai au o se la pata inga fo ia po se tua lalo le porkalang ia le leila tātou whaalongo e tau ona le leila tātou whaalongo I le leo e ao na tātou whaalongo ai le leo e manui ai oe manui ai lo a inga lau whanau nuu e ka le sia ai le ngata I lea e le manuia atali o ro mui mai le manuia na le mana o le tua e maua umma e lan whanau wan whametala le tua e le whatua ia mai le to le fatua I fatau nu me o folfola ina e pe o le manatu o tangata ai ono le fatu no le tua ia te tato le fa atali ia le tua se ia so o uma tato fata se ia tato talia uma fata o te lola e lo te fa atali le tua ia Samoa ai se nango o so o Samoa fata ala fa atali le tua isi ia tunu isi tangata tu sala a sauna le tua I lona taimi a whai ai le talia so tātou atu nuu te telo nei tangata le Iesu e whai maali I mawhaola o misi lava no manino le whetalainga Iesu e le sao atu se silo tama pe a le ui mai antia e aona tātou talia Iesu e whai maali I mawhaola I loto soifua mono mātou ol un tātou sao whangale le malo le atua ai le nao le talia ma tātou nofo talia malafi la loro moenga le ai whai mai le tala Iesu e alu le te apolo I fafu e suke se me no fai le maua e toi e mai I le mele na lu se tuai a tātou le matala e toi fo I mai na ia oi ma al mena le fai mai Iesu matala matatalo e le au noa e te tau tātou matala matatalo au ani tātou tu ua se ava noa fai mai le tala le atua au ani tu ua se ava noa I o tau loto e nofo ai le te apolo leanga tele leanga le taimi a tātou te tala ina ele whai toa lea taimi ko ina o whale tono ai tātou ai au na tātou tāpu ni ale whai toa le te apolo ai e tala whai toa tātou loto e a fio ai Iesu ma nofo tupu ai Iesu te tonu ia te tātou lesi mele sau noa ele au na le atua pasta whai mai le tala nei o tātou tangata o masani ai tu ai pe langa le tala noa ele upole tu ai pe langa mo fiu e fai sa moa le atunu pele le loto ma le nganga ave o tātou tangata ina ia ola le upu le atua ai au ane o nau o tātou loto I le mele anga le tātou te whaia ai mai le upu le atua tuai le ai e te tau o na o tātou e ola le mele whai mai le atua whai mai o le upu le atua e le o se tala whaangongo o se tala e whaamatala ia so o le tala le atua mo le fionga le atua e a o ai e a o ai e whaapoto ai o le fionga fo ia le atua e a mai le anganga o le atua I so la mai lava le Kenese tau le whaalinga mai le anganga pa ia o le atua e te taula ia te tātou o na tātou wola I le mele whetalai mai le atua a whaina e se le tua nai a whaina e whaia le agasala
po lea lava le tulaga na iai lou soifua faapena matou na leanga o matou o langa ai na ua faapupula o matou mata faaleagaga ma fai mai Iesu o te alofa ia te oe ma fai o matou filifilinga te ilo e lea natu Iesu fai a oe sau e talia ngai kokongu ia ke oe lea le fai koko e ka kaunga e ka kala fai koko ngai ke alu e ka lia Iesu ma e ola i le ola faaleagaga leanga fai mai e malamalama leagaga i le faaletino ai le malamalama le faaletino o le faaleagaga e te te fo'i le agaga le tino e te te fo'i le tino i le agaga ai te taula ona tatou ola i la le agaga finagalo na le atua mo oe sa moa le atunu pele finagalo fo'i na le atua mo le polokalami lenia fiafi ia pe isi mea fesaunoa i kua susuga ae le'i faamaiaina le tatou matau ia le la faavave atu a'u pasta ia kokolole le sugatui ia ngai o kaku'aiga le fa'asoa mai fo'i seia mai fo'i o lakou figagalo a e faimaiti ia atu asili vave lo fa'amaulalu amen aftai ia tinato sivi ia mai le suga ia tia fausi o sikui kaku fai ke a makua ke le a kama ko inga fa pe a gaming le ingi ma fa fa ia me fa ya to iPhone ia le li fa mai ia le sunga ia pasta asera ia ole ola fa pa ia ina ia so uma amen ia ola fa pa ia ina ia so uma hallelujah ia le fo ko fe metina tu si ia me le o si o ile i me o saltus pa ia ele o faia pa tai tele la vale fa soa pa tai fo ile fa lia mai o le fina mal ia ia nga fo i mo ila to fo lo i lungo tatu pokalam ia le foi mai pasta sio salamolo morning ona tatou taimi ia e tuina atu le sunga ia LEATINUU ia pe ono to mai moma ia le fo mai le sunga to ina i lungo le laulau ia i tatou pokalame pe ona masani i le stofi ia e le tua ia vanova mai e le tua ia le li ia la tau fava vave atu tatou so manatu leve ia ole memo mua a fai wa ma tu te le lo o ma tangata mani tangata o la pe o le langa le fa kama fa tene se lo sa mo ma la fa fon le fa ma tu te le lo o mani tangata fa pena a fai le o si la mai ma e fa longo mai por kalame le veni o e si la fia se tangata fa pe o se tangata te masani ai o se tangata o roainga o sa uopo waila o lona wingu o oe lan tangata e kia vele mesasi i la uo o tangata o roainga po o waila o oe la e ki faa ua o le mesasi amen ona e mafua lau jama ona o le profeta eskie fai atu le tua e alu ka le feau nere fa mai a e ka ua lan feau a le salamo ia le mu ia o mangalo oe e pa alo la koko i lungo la ko a e aluako a e le molimau e le iloa e tangata se mea longa winga o le koko kaka i ke li fai e lungo le u o perfecta le tu ma ngai ia whakakia ngangami so o le winga la woto so soni o tato ka ua le mese fida e ngai o ka kuainga o ai lava se tangata te ma sani e ma e silafia o la i se o langa ma se vaivainga wape tau i ele amen la le yo taimi e tapunia e le tualo na lo fatu no mokaku hallelujah awa fainea kaku ka ke iloa ka le kaukala i o longo winga o le koko o lo kasen o lo anti o lo anko o ai la tanga tolu ai na ke le kaukala e lunga la o lo koko kama ai se langa ke le umori mau ia pelo kama i mori mau le va vea e le kama lo kofingi hallelujah sa ngi si le ko fa o le li e fa fingi e lo mori mau ya o sam e le i allo o le kala fa amen fa ko akali ai
ngau e maua uma mea uma whamangianga me le tua. E maua le poko, maua le ngā ruenga, le leilo kulanga ngā ruenga. Ai kasi are mea ngai whapungi sāi o e sākang. O le mea ngai whapungi sāi o e sākang. Inga e le whapula o sākang, inga e maua le manguia mua ara ka mai le kua. Ia au whangau ma ia u wola. Ola ukala ia o le alwhinga lo o le kua ia o e ko inga peke oki peke a e le sawhanga o kausia o. O le manguia nga ngai whapungi sāi o makai sākang. O le li o sa whawhingi. Musu mai langa o le kua kia o ke kao. Ai sea, ranga le ua sau lo whale mau sau ia. A u le ka ua le mea leo keilo. A fo i o le alwhinga lo le kua. Po ai o maua mua o e runga la o lo ulu. Le koko o lo nefi ule. A o whai e. Kasi ar mea ngai whapungi sāi o e sākang. Awangi e maua le manguia mua e whangwhangau mai e o bora. Mea ngā o manguia ma mea uma ngau e maua e aka mai maua ngā ruenga lei mea uma ka pepa. Ale ka ua kua e kau kala kura ungu eke o ie alu e su e sau ko lua. Whai le lei sau whakoi ponga. A maua sau ko lua. E ngai vidi mai leo ke laku e whailau whakoi ponga. Ayo, alau kala le ngā whailau nefi. Ia alau ke kakalo alawa iei. E ua e o lai anu malonga loko malonga mawhawhau. O ke kari kongo o lako e o la lau mori mau ia i. Amen. Kai pei o le mele o ko wha sila ko mai mua mai mele ma koe kau wha soa. O ngai e ai hoi lo grandson ngā o la e whapenga. E o ke wa aila i kakao mako ai. O wha malau wanga le mai o whawhawhingi ma le mana. So le whai aku mo whai o fia fusu ai kalanga. Koi ki ngā e aro e o ala i o ngā kuwha whingo wha siwaku asa mo marangango o wha ka pungi longu au angi o koe whanango koe whai e se karwa pe ngā kamare ia e o wha lau ai kai pepe o meo mo mau o wha fia i o sieri i o e ka alo alo i pepe kengi o la kua au ma mai ku kongor kangala pisi o wha au angi e koe kamo i mei e le o se kenge o le kama nga whai e le kua kiri kilo i wha o ia o e po o se kenge po o se kama ia o mea wapea e a o inga i kako e o le mo ke mul mau ia e le mo mul mau whape Hallelujah e le anga le maku whai aku ia uko ia e nga ngase mea le mo ke lo le e ka wau pa alia langa le ka ke ola le langa ngi e kuku poi me pe me mo ki fa so ko le winga la ma ko fam kalanga ngi a fai o esi la fia sa wo o so kasa o so anti o so anko po ai la po so nis po so nefi le ala o pasi o kia o le message e ke alu e ka u ni ngaka inga ia i lo e ngaka ia sa o fa so pastare mo fa longo i o le mea mua anga o le sala mo Hallelujah wa le ma fai on kako ese mari upule o le sala pe aka ko le sala mo amen pa mai ai o ange ngo o sa yange fa kis ake mau le matai o lu ko lu fa upu lu ina sala mo ia o to o la tala mai ma lo le o le tu a maka Yesu maka upu e fafo i pu skufiku ina sala mo i o tu o mai le malo amen ia lewo fa longo mai fa fongo i nei fia le o maku pasia ko le message ia ona o mea vapea le o ka ko ai le o kupu ai lumo ka ko maka me ai sea langa le o ka ko iai le fa ka usi unga o aso e ngata ia mal fa lo pasta nei fia ia le tua fa tai sa moelo ona sai mai malo fa fonga mai fa no ina lo ten taua ia e mai foi por kala mi fa so o le upo le tua lo nau ia le loto au na le tua ia fa na o ta ua fa ke visano ina ia tala le lei ai le fa mai ina tato por kala o le tau i o le tangata FIAFIA fai mea ia
ona whaatoto whaua ifo lea i ova i so toma ma komoro, o le te io ma le afi mai a i ova mai le langi. Na ia whaumatia o ia lava a ai, ma le whanua lau matasi uma. Ma i lātou uma sa mau i lea a ai, a toa ma mea na tutupu i le ele ele. O le tau i le nā, o le tau i le nā, e ta pena i le atua le tau i o le tangatanga sala. A whai tātou te le furitua e le tātou leanga, a whai tātou te le fia fo'i a Iesu, a tātou fia e whailang sala. Lai le afi le tātou tau. E me to tō mai le atua le afi. O lau e le afi e whawawau, o le afi a i e whawawau sa mua, na whai e le atua, mō sa tani, mana a ngiru sa mga ia. Ia e peta, o tō tele tātou whaseina i le musu o te apo. Glory, hallelujah. Tala lau whaalong, ia le leilau whaalong, ina ia tātou maua, le malo le atua ma leo le whawawau. Ane ngata ni tātou whaiere fina ngalo le atua. Ia, sa moa le atunu pele, e asua so tu vai malu i puenga i loto ma fina ngalo. Le afo i se upu, o le tau ta mali i lau whaafonga ma lau sila sila. Ia malu avei whare loto ma fina ngalo. E matua atu inala por kalami. Ka mole wha mangalo so mātou vai ma so mātou le ato toa. Ia e te talo le anganga pa ia o le atua. O ia e wha ato toa ina mea o malama. Ia wha manuia le atua ia te o tau le atu pele. Tino ke riso au ona le atua. Ia ai whai wha pia se wha soara por kalami. A whai lava e le whaia sau whitwhilinga, le whaia sau whai unga e. Vea Iesu e tali e whai mali ima wha aula e lo soifua o lo taimi le nei. A whai fo iwa e fili le nei aso. O le a e aru ese mai le leanga, matu ina naunga o le tino lo e iai, a e furitua, a e sau ia Iesu o lo taimi le nei. Tātou te le iloa, le isi 2 minute, 5 minute, 5 sekone o lo tātou wola. Wane e pule ale atua le taimi e matu o li tangata. Ai e le leile whai mai o le atua sau ia. Ia, a laua ta pena a lo roto. Ia, a whai o lo mo e fili e whai Iesu, ma avea Iesu e whai mali ma whaola e lo soifua ma le uola. Ia o lo taimi le nei. A whai fo e ua e fili o le a e tu ua le AGASALA ma le polonga le nai te taua moina. Ai sau ia Iesu a whai mai Iesu, sau e amola uamo e maa ia. Ia o lo taimi le nei. Ia e tu ina tuai le avanoa le nei, le songa le toina, songa e a pasta le ATUA. Na te saunia le tatalu mo le whaolatanga. Ia mai e tapena le tatalu whailina ai, tātou mta upu le nei aso. Ia o lo taimi le nei sa moa, ia, lau songa pasta. Ia, tātou talo a whai te fia talia le upo le atua, po le fionga le atua, pe te fia talia Iesu le fia fia wai ma vea mari ma whaola i lo soifu. Ia, si ane o au le mea nei te fioi ma e lalai, tono o lo maota, o lo lawa tono ta wale, o kalifai ngā wema fia lama e iai le fia fini. Ia, si ane e o lima ma o loto i whatutua. Ia, whaftai tele lo mātou atua mo la upu i le fia fini. O whalongo i la upu, o le upu le ola. Ta mā, o talia la upu ma lau feta lai mai le fiafi nei. O talia la ua fionga. O avea la upu, o talia o Iesu e avea mali ma whaola i lo o langa. Ta mā o taritonu na e maliu i le sātauro o na o au ma ua sala. Ua mamai lo o langa leanga lea sa o ola ai ne o whalongo iai o au o le tangata muli lua. O au o le tangata mi o le anga lo mātou atua. Ai wa o awe la upu i le whatua tua i le fiafi nei. O loa ta mā, o whaolaina o na o le taulanga na e mariu ai mai toi tu manu mā lo mai ai le tu mau marioti. Anganga pa ia fio maia. Pa manatu mai pe ia te aula tau tinonga i le fiafi nei. Ina ia o tu mawai se ia o le aso na fola mai e te fio mai ai e si tia lau e kanesi e te mā o te fia iai i nai le aso whaftai te mā, whaftai Iesu, whaftai nganga pa ia mola upu nei e fiafi i lau ngoa Iesu o talu wala o tua nei. Amen.
Glory. Hallelujah, Hallelujah. Jesus. Praise your mighty and holy name, O Father. Whaaftai mai le nea fiafi lo wanga le lei. Hallelujah. Whaaftai le atua i lo feta lai mai. Whaaftai i nganga whaia i lo fesoa ani mai. Whaaftai wai u male manuia le whaasoa. I tama i anu male mana le ufola le nea fiafi. Ai aina se loto, se fina ngalo. O i fo i o iei se avenga mamafa i le tino, o le mafau o le anganga. O le mai le atua, o se mafatianga. Ia whaasa o loto i lātou le suwafa manu malo Iesu Keriso. Le atua tu mau mana tia le whaatau wao i mātou. A o le vi inga e fo i matu mawantu i la le fio. Pa mangalo i mātou tamai lo toto Iesu Keriso. Pa manuia i por kalame, pa ngasoro lau tiri le nea fiafi. I u me uma le manuia. Ona o Iesu le rifa ola o ole ma wala au tuai. Amene ma amene. Hallelujah. Manuia le tua Samoa.